Amabara gange bakunyeta Kisembo Moses. Nzarwa Hoima, ni mwana nzarwa ya Hoima Duhaga. Kusima muno obukama bwa Bunyoro Kingdom abokutweta tukarubata itwena na Simba Automotives n'ebisumuluzo nkubikwasa abakuru banu, then na helmet so that omuvuzi waitu avuge aina helmet kandi pikipiki etaina bizibu byona. Tukusima muno, mwebali muno, tujja kwongera kurubata naiwe. Okay, mwibara lya obukama bwa Bunyoro Kitara nintwara omugisa gunu kusiima aba Simba Automotives habwa kuhikiriza mulingo twaikiranizangaine kandi n'okuleeta pikipiki zinu. Tuzitungire mu ibara ly'obukama kandi tujja kutwara obujunanizibwa kuzehereza abamasaza, niko kibakonyere kwirukaniza emirimo y'obukama. Ziri pikipiki 11. Zikunywa zita? Zikunywa kataito. Almost ntwaye pikipiki 11 na logbook zayo. Habukama bwa Bunyoro, mwebale muno tusupportinga kubata naitwe. Buy Uganda, build Uganda.